203 DKA 20F 204. Saya dari kelas DKA 2B. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Nama saya Muhammad Hafiz Nazran bin Amran. Nombor metrik saya 03 DKA 20F 2037. Saya daripada kelas DKA 2B. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Arif Muhammad Idris. Nombor metrik saya adalah 03 DKA 20F 2045. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Peter. Saya akan menerangkan tentang lebah. Lebah ialah serangga yang terbang dan bergerak rapat dengan semut dan juga terbuat. Lebah juga dikenali kerja mereka dalam polinasi. Lebah mempunyai banyak jenis seperti lebah madu, lebah tanpa penyengat dan juga lebah kumbang yang tinggal di dalam satu komuniti. Selain itu, lebah juga hidup untuk mengambil nektar dan bunga sebagai sumber utama tenaga mereka dan kemudiannya sebagai protein dan nutrisi lain. Lebah dicipta oleh Allah SWT dengan banyak manfaatnya. Madu yang dibekalkan oleh mereka banyak memberi kesihatan kepada manusia. Tapi pernahkah kita terfikir bagaimana lebah dicipta? Pernahkah kita berfikir? Tidak. Di bawah kita akan mempelajari proses kejadian lebah. Lebah menurut pandangan Islam. Firman Allah SWT dalam Al-Quran surah An-Nahl ayat 69. Dan Tuhanmu mewahyukan kepada lebah, buatlah sarang-sarang dibikin di pohon-pohon kayu dan juga di tempat yang dibikin manusia. Seterusnya saya akan menerangkan tentang proses kejadian lebah. Pada hari pertama, pemaisuri lebah mengeluarkan telur ke dalam lubang sarang. Dan seterusnya pada hari 6 hingga ke 9, larva mula terbentuk dan proses pembesaran larva ialah dengan memakan nektar hasil pendebugaan lebah bekerja. Seterusnya pada hari ke-10 hingga ke hari 14, larva telah memakan semua nektar yang dibekalkan. Pada hari ke-10, larva tersebut sudah pada tahap matangan larva. Pada hari ke-15 hingga ke-20, larva tadi menjadi pupa pada hari ke-15. Di dalam tempoh ini, proses pembentukan lebah hampir sempurna. Pembentukan ini bermula pada mata lebah yang berubah menjadi hitam. Dan akhir sekali pada hari ke-21, proses kejadian lebah sempurna. Serangga ini boleh mula menjalani hidupnya sama ada menjadi lebah bekerja ataupun lebah pemantau. Okey, seterusnya saya akan menerangkan tentang ciri-ciri lebah. Lebah berkembang biak dengan cara bertelur bernafas melalui trakea. Lebah juga memiliki sengat pada ekornya yang digunakan saat mempertahankan diri daripada musuh. Lebah menghasilkan madu yang berkhasiat bagi kesihatan manusia. Lebah juga lebih suka hidup berkelompok ataupun berkoloni, dan di dalam setiap kelompoknya lebah terbahagi menjadi beberapa tingkatan atau bekas. Yang pertama ialah ratu lebah, lebah betina dan juga lebah jantan. Masing-masing mempunyai tugas masing-masing. Habitat lebah biasanya berada di atas pohon, kayu dan bukit dan juga atap rumah. Lebah juga memiliki antena di atas kepala yang berfungsi mengesan keberadaan bunga saat lebah sedang mengumpulkan madu yang digerakkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Airul Masih bin Eka. Nombor metrik saya 03 DKA 20F 2054. Hari ini saya akan menceritakan tentang apa itu madu lebah. Madu adalah cairan kental yang dihasilkan oleh lebah. Madu dibuat daripada nektar tanaman berbunga yang dikumpulkan oleh lebah. Madu umumnya dihasilkan dari koloni lebah madu. Dalam satu koloni, lebah madu memiliki tugas dan fungsinya masing-masing secara konsisten. Dalam koloni lebah, setiap koloni hanya memiliki satu ratu lebah
lebah pekerja dan lebah jantan. Dalam satu koloni, sudah pasti memiliki struktur dan akan memiliki satu ratu lebah yang merupakan struktur tertinggi. Akan sangat mudah mengenali ratu lebah, yakni dari ukuran yang jumbo alias 2 kali lebih besar dari ukuran lebah lainnya. Tugas utama ratu adalah untuk berproduksi dan dapat bertelur selama sisa hidupnya berkisar antara 3 hingga 5 tahun. Dalam tugasnya, lebah jantan memiliki tugas yang cukup ringan, yakni hanya bertugas membuahi sang ratu dan tidak memiliki tugas lain terlebih sekadar untuk menjaga sarang. Hal ini dikarenakan lebah jantan tidak memiliki sengat atau ngengat. Dalam sebuah koloni yang bertanggungjawab atas semua pekerjaan berat dilakukan oleh lebah-lebah pekerja yang notabene merupakan lebah betina. Hal ini dikarenakan lebah betina kurang berkembang secara seksual. Jadi, lebah betina lah yang memiliki peran seluruh pekerjaan mulai dari mengumpulkan nektar hingga menjaga sarang. Okey, cara lebah menghasilkan madu. Dalam sebuah koloni, jumlah lebah pekerja mendominasikan lebih daripada 98% dari sebuah populasi koloni. Itu artinya 98% populasi koloni lebah merupakan lebah betina yang merupakan lebah pekerja. Lebah pekerja lah menjadi tulang punggung menghasilkan madu, meskipun ada saling kebergantungan satu sama lain dalam koloni. Dalam koloni lebah terdapat 3 jenis lebah, antaranya lebah penjaga, lebah pengangkut dan lebah Penyengau. pengunyah. Okey. Dalam sirkulasinya, lebah pengangkut akan mengangkut dan memberikan madunya kepada lebah pengunyah. Dan lebah pengangkut ini dia mengangkut madu yang diambil dan disedut dan menyedut nektar dari bunga dan menyimpan di dalam perut, khususnya menyimpan nektar dan membawa ke sarang dan mentransferkan nektar yang dibawa kepada lebah pengunyah. Macam mana? Okey, di sarang lebah pengunyah pula, nektar yang diterima untuk dikunyah dikumpulkan dalam perut dalam masa 30 minit dan enzim khususnya yang dimilikinya. Enzim dalam perut lebah pengunyah akan merubah nektar menjadi zat yang mengandungi madu dan air. Macam ni Okey. Dan menyimpan ke dalam sarang dan menempatkannya ke dalam bilik-bilik sarang dan menguapkan air dengan kibasan sayap. Okey, madu yang telah disimpan akan disegel dan dicairkan jadi super cairan lilin. Tahu lilin? Macam cairan lilin yang dihasilkan oleh lebah pengunyah, sehingga madu akan terlindung dan juga bertahan lama. Dan dalam tahap akhir, tugas lebah penjaga memiliki tugas menjaga sampai akhir hidupnya. Okey, secara umumnya lebah menghasilkan madu, royal jelly, propolis dan lainnya. Produk yang dihasilkan merupakan cadangan makanan bagi koloni untuk menghadapi musim dingin dan periode tertentu ketika serbuk sari atau nektar menjadi sulit dicari atau ditemukan. Okey, badan peternak madu umumnya akan mengambil sebahagian madu yang dihasilkan secara berkala dengan periode tertentu agar lebih dapat berprodukasi secara terus-menerus sesuai siklusnya sebagai lebah penghasil madu. Okey, itu cara lebah menghasilkan madu.
Seterusnya ialah kemukjizatan lebah dan madu menurut Al-Quran. Surah ke-16 dalam Al-Quran adalah An-Nahli yang bererti lebah. Secara khusus surah Makkiyah tersebut dinamakan An-Nahli atau lebah kerana pada ayat ke-68 terdapat firman Allah Subhanahu wa taala yang berbunyi, dan Tuhanmu mengilhamkan kepada lebah, buatlah sarang di bukit-bukit, di pohon-pohon kayu dan di tempat-tempat yang dibuat oleh manusia. Dalam penjelasan surah An-Nahli yang tercantum dalam Al-Quran dan terjemahannya disebutkan bahawa ada persamaan antara madu yang dihasilkan oleh lebah dengan Al-Quranul Karim. Dari perut lebah itu keluar minuman madu yang bermacam-macam warnanya. Di dalamnya terdapat obat yang menyembuhkan bagi manusia. Sesungguhnya yang demikian itu benar-benar terdapat tanda kebesaran Tuhan bagi orang-orang yang memikirkan. Surah An-Nahli ayat ke-69. Okey, kemukjizatan madu sebagaimana disampaikan Al-Quran telah terbukti secara ilmiah. Dalam tafsir Al-Quran, Sayyid Qutb mengungkapkan madu sebagai ubat penyembuh penyakit sudah dibuktikan secara ilmiah oleh para pakar kedokteran. Inilah salah satu bukti kebenaran ayat Al-Quran yang harus diyakini umat manusia, iaitu umat Islam. Di dunia Islam, penggunaan madu sebagai ubat sudah diterapkan sejak zaman Nabi Muhammad SAW. Pada saat itu madu digunakan untuk mengobati penyakit diare. Apa itu diare? Saya pun tak tahu. Okey, faham. Lebah yang berasal dari madu juga sangat berkhasiat untuk mengobati pelbagai penyakit. Misalnya ialah mengobati dingin kerana madu itu panas. Kajian khasiat madu secara ilmiah terkemuka di era keemasan Islam, yakni Ibnu Sina 890 hingga 1037 Masihi. Bapa kedokteran dunia dan pemikir Muslim agung di abad ke-10 Masihi itu tercatat sebagai doktor yang mengulas mengenai khasiat madu dari segi kesihatan dan dunia kedokteran. Okey, seterusnya ialah selama hidup Ibnu Sina, baginda ke beliau? Baginda banyak mengawet madu muda dan berumur panjang. Dan dapat juga menurut Ibnu Sina dapat juga menyembuhkan penyakit ringan dan berat seperti tekanan darah tinggi dan jantung. Ibnu Sina juga telah meneliti khasiat madu untuk perawatan kecantikan tubuh. Menurut Ibnu Sina juga, madu dan minyak zaitun mampu menjadi ubat yang mujarab yang digunakan sebagai kosmetik yang memiliki pelbagai khasiat. Madu dan minyak zaitun juga boleh menghaluskan kulit dan mengurangi keredutan pada wajah kita, ya. Selain itu, manfaat madu telah dirasakan peradaban diasaskan dari peradaban manusia sejak dahulu kala. Orang Mesir kuno telah mengawetnya. Penduduk Mesir kuno juga terbiasa memanfaatkan madu sebagai makanan bergizi tinggi serta obat berbagai macam penyakit yang mujarab. Meski begitu, peradaban kuno belum mampu menjelaskannya secara ilmiah. Hasil penelitian terakhir yang dikeluarkan dari Universiti Moskow menyatakan madu ternyata juga mengandungi logam aluminium, boron, krom, tembaga, timba, titanium, seng, asam organik, zat antiracun serta zat anti kanker, iaitu anti-kanser. Zat-zat ini sangat penting untuk melancarkan proses biokimia tubuh dan proses penyembuhan aneka penyakit, iaitu pelbagai penyakit lah, macam-macam. Dalam Al-Quran
Madu pun menjadi simbol kenikmatan syurga, balasan bagi orang-orang yang beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sekian daripada saya, Muhammad Arif Muhammad.